Nabo akari ba Kurera kuuma wodine ya Thwana ni baciumiritie na gikeno gikinene gukatha itagaria ria mbunge ya kaunti ya Meru kureta rwaria rwa kweberia ngavana Kawira gitine, bakiuga ni aremetwe buru ni utongeria na ari batara kwanwa buu. Ni bacokete bameneria bunene wejani bwa ng'ombe imwe kiri nja iria itiguciumba, juria ni mubango jwa ngavana uju, bakiuga muthemba jwa ng'ombe iria ikwejanwa gutiumbika buru ciumba kumenyerwa ni baria bakwewa cio niuntu batina umbani. Mukiri Mithika naraniritie na akari baba na atutumira riboti iji. Akari ba Kurare rwanda rwa wandi ya Thwana Tigania West ibacokeretie MCA ba mbunge kaunti Meru nkatho nontu bwa kira bawite italia ria uchamba ria kwambiriria mutaratara wa kwinga gavana Kawira Mwangaza itine nontu bwa itumi mwanya. Nontu buria barwamire boona Meru kitite kuwerinyene, na boona riria itara kurwira Meru kenda icoka mukondone jwayo. Meru batu turi heshima rinene mono. Twina athomi babaingi, twina maprofesa amaingi ndene ya Meru, twina antu bari heshima ya mheshimiwa wetu Mutunga, mheshimiwa wetu Jim, bari heshima rinene. Kwou, ndwaa iria bakurarua ri, ti ndoo ya ati ngavana i mwekuru, ni ati ngavana oo ikwa atikumba kwatha. Ngavana oo ikwa atikumba kuringanira antu bonthe amwe na atikumba kureta maendeleo. Kwou ndwami nkiugaa ni bwega nontu bwa MCAs betu, na kinya bara bangi batiere bataungana na baa bangi ibeyange, kenda bomba gwokoa Meru yetu. Kuma twamuringira kura, tutamwona kuu twi. Twikagua ukuluka njira ii, anga wita kuu ni Kabati, Kabati, kaende, kaende, na katenda keite njira ii. Indi, batwi buru, nontu tuikwona indi we kuma mwaka uyu wonthe jwathira, ngweke ni akurwa. Na kurwa mangavana, na kurwa na MCAs, na kurwa na bonthe bara bathuri kuu. Nendi miaka yonthe ri, twatura ndwene, iri maendeleo yaeta bura, iri tukwona maendeleo batwi. Nontu neere ngavana, okuria aturingirite ituma aki, okuria aku iketite, kaende, kaende. Atiririkana community rwari, atiririkana kethira ki muntu ogwatire mbiroro, kethira ki muntu ukwenda kutethua na irio, thaa ii na ului batwi, na atienda kumenya Meru igeta atia, kinya tuti ndawa cibitari Limuru, tibi twithaa twinabio kuu. Kawira tumurigire, tutumwitie kinya nuu, itibi ina tumwonaa, tutibi twona kinya turairithi. Bakiariria mutaratara ya gavana Kawira ya kweana ng'ombe kiri nja iria itiuciumba, akari baba bauite rwanda rwao ruyuri ng'ombe kithumba endo ichu baremete mwanka thaa ii nontu bwa kwaga rui. Bakiuga ng'ombe cia kinende i murio uyu munene kibo muno kiri nja iria itiuciumba. Kwi inya mpango aria ayu jwa kwayana ng'ambe, kwi inya ng'ambe irayani nture ikwetwa ara ura Limuru. Lakini ng'ambe iu urare awi, kiamuretere thina mara ndufu. Nontu wengwa ati wiciumba, ng'ambe ira mahitaji aria ikwenda. Wengwa ati kurara inya nyiri, itwingwa inya nkuruki antu ba ntura itwi, nethaira inya na tuthina twa mwiri, twirithanaria inya turi antu ba ntura, twatura nontu inya tumutethia umwigia cibitari, umucwira inya gintu akuria. Ingwikua ngavana etu na kwayana ng'ombe. Ii cietu ciongwa twi nacio, na ni imenyeretie kuuka turombwa icio. Na ni tuigua na kunenkanira ng'ombe cia nkasi, ng'ambe iria iciri ya, itumaira thara, ng'ambe iria itumaira mutu, na thaa ii batu twingwa inya mutu wa kuria tuti najuo, na tutirega kwa ng'ombe. Nandi ndeto iu, ni tureke kwayawa ndeto kana kunenkairwa ndeto tutikinyithitie iu cia nkasi, na turemi ng'ombe cietu cia ndema ngumba iria turia nacio kuu. Tutikwona kinya bia utwira. Muntu ariuria, "Ni atia nguciita na ing'ambe ya Kimiru? Ni atia nkumiita? Ka nkamikamata na mongo? Ntikwona rui rwa umea, ntikwona iria ria umea." Iri ukua kinya yo ukua. Batu tukea kwona rui, twaiciurira inya ng'ambe. Tukea kwona barabara injeya, batu utibio tutiona turi antu ariti ngui saindi, tutikwenda inya ng'ambe ikwawa. Nindi bauite ibawatanirite na mworoto ya atongeria bao kenda ucokeria Meru nkuma iyo ya au mbere. Nontu Kawira igirere, nirere njou ekilithia. Kwou endi, kaende, kaende, batu itu support MCA etu, nwe akaenda, batu tutikwenda mantu akaende. Anje utibio tukwona kaende ka, kaende ka kamuromo. Ni kaba inya Ruto ekuo, tunenkerwa ungi uratwendelethia batu bubwea. Mheshimiwa Kawira atiri, wina ntuku intale twi witaga Mheshimiwa Ngavana, nontu kwanite. Kiumia giki gite mbua mbai mweri uyu wite utithira wi mheshimiwa, ukethira uwe na murea kwenu, bukirithagia ng'ambe na bukiokolea bara bangi nau mucii, lakini utithira wi ngavana. Kwire ngavana neeyite, His Excellency Reverend Isaac Mutuma Ntwethingia, neeyite kwatha Miru, na etithia Miru sawasawa. Rwari ti kaende kaende, i Kawira aende aende. Ti kabati kabati. I Kawira aanene ibati rimwe arayana na ngambuti, aekire cionthe, ibati amamire. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.